Right, no, like, an couple in Cordia, strike lad. Malas mór Jerry. Trí rud riachtanach a bhortha leat go eileán tréigthe. Cheers, eileán tréigthe. Well, ní bheith nóla ag torch fo Air fryer. Lassie mór. Oh, but Lassie mór. No, Kippini better. Kippini is féidir flahu. So Kippini better pluid. Nu bhfuil a bheith agus just my smith cin béan Mála prátaí. Prátaí ar maidin prátaí don duine. Is féidir an éarnach a thógáil amach an tíar. Agus was agus na vitamíní a 800 tá Gearrthóg is tí sa prátaí. Tá go vitamin C an tú sin an fáin ná scurvig a Agus lin an gwerth má aimsin tú pí a talún hoci leat na prátaí a chur agus ní bheitha gan bia réidir a héal gotí go dagan. They was seal on a house. Gotí go dagan Gárta mór.